Республика онору көрөҕүт үтүө киэһэннэн студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бу чааска. Өлөөн өрүс муостатын бастакы тирэҕин биэһэн бур набивной сабаайатын сүүрбэтин бетоннаатылар. Таатта улууһун Харбалаах бөһүөлэгин биир улахан тэрилтэтэ таас чоҕу хостуур карьер 1960 тоҕуттан үлэлиир. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сериалларын сулууспата устубут харчы иэстэбил уус-уран киинэтэ ТФ регион телевизионнай конкурска кыттан киинэлэр сериаллар диэн анал аат кыайыылааҕынан буолла. Емельян Ярославскай аатынан хотугу норуоттар историяларын уонна культураларын түмэлигэр былыргы хаартысканы үтүктэн, онно түспүт дьахталлар таҥастарын реконструкциялаан тигэн дьон дьүүлүгэр таһаардылар. Киин куоракка остуол тенниһигэр республика чемпионата саҕаланна. Ил Дархан Айсен Николаев Саха сириттэн Магадаҥҥа диэри тимир суол тутуутун дөкүмүөнүн бэлэмнээһини саҕалыахха диэн транспорт нэдиэлэтэ 2024 иитинэн Федерация Сэбиэтигэр Арассыыйа субъектарын транспортнай комплексын сайыннарыыга тыл этэригэр ыҥырда. Кини этэринэн бу нэһилиэнньэ транспорынан сырыытын үрдэтэрин таһынан бырамыысыланнас сайдыытыгар эмиэ кыах биэрэр. Түмүккэ Айсен Николаев Север-Юг сырыы суолтатын эттэ, билигин өрөспүүбүлүкэ Амур облаһын кытта Джаленда Махы бырайыагы саҕалаан эрэр. Ол түмүгэр Кытайы кытта судаарыстыбаннай кыраныыссаны аһарар кыттыгас пуун баар буолуоҕа. Өлүөнэ өрүс муостатын бастакы тирэҕэр биэһэн буранабивной сыбаайаттан сүүрбэтин бетоннаатылар. Ити туһунан ВИС бөлөх иһитиннэрэр. Бырайыагынан хаҥас кытылга барыта муостаны түөрт тирэҕи туруоруохтара, үс өрүс сүнньүгэр өссө 12 тирэх уҥа кытылга. Тирэхтэргэ 900 сүүрбэ сыбаайа оҥоһуллуохтаах. Ону бетоннааһыҥҥа 4,8 тыһыынча кубометр кэриҥэ бетон ирдэнэр. Сыбаайалары улахан тымныылар түһүөхтэригэр диэри оҥоруохтара. Уҥа кытылга бетон собуотун таҥыы түмүктэннэ. Бетон булкадаһыгын бэлэмнээһини хааччыйар үлэлэр бүттүлэр. Ону тэҥэ сыбаайа арматураларын тутулун оҥорууну эрийэр станок бэлэм. Өлүөнэ өрүс муостатын тутуу сүрүн түһүмэҕэ алтынньы 17 күнүттэн саҕаламмыта. Регион иһинээҕи уонна федеральнай кыһыҥҥы суолу оҥоруу былааннаахтык барар. Бүлүү уонна Халыма суолларыгар эбэни туоруур алта кэрчик баар. Ол иһигэр Бүлүү Алдан өрүһүнэн муус суол оҥороллор. Ити этиллибит хайысхаларынан сырыы барыллаан ахсынньы маҥнайгы күнүттэн көҥүллэниэ. Онтон Дьокуускай Аллараа Бэстээх икки ардыгар 10 туоннаҕа диэри суолу тохсунньу бэһис күнүгэр арыйыахтара. Регион суолталаах 10 800 километртэн тахса уһуннаах кыһыҥҥы суолларга билиҥҥитэ 268 километр көҥүллэммитэ. Сотору Индигир, Яна, Муома, Дьааҥы өрүстэринэн уонна Арктика трассаҕа 3 тоннаҕа диэри айанныахтара. Федеральнай холларга этэр буоллахха, бүгүҥҥү күҥҥэ туох биһиэхэ алта ледовой переправа бар. Бу Бүлүү өрүһүн туоруур төрт ледовой переправа ахсынньы бастакы чыһылатыгар арыллара сабаҕаланар уонна бу Алдан өрүһүн туоруур переправа эмиэ ахсынньы бастакы чыһылатыгар до четырех тонн аһыллыаҕа. Ону тэҥэ Хатас Павловск направлениетыгар билигин бу региональнай ледовой переправаҕа управление автомобильных дорог өттүттэн күн, күн аайы контроллаан бүгүҥҥү күҥҥэ Мирдорстрой уонна Су-2 семерка тэрилтэ подряднай тэрилтэлэр үлэлии сылдьаллар. Итиннэ биһиги бу хэтинньи ый бүтүүтүгэр арыйарга бэлэмнии сылдьабыт. Онон бөттүгэр билигин кыдьымаҕы ыраастааһын, дорожный знактары туруорааһын уонна весовой контроль туруоруута итиннэ үлэ барыаҕа диэн этэбит. Саха сиригэр эрэгийиэннээҕи органы управлениелары холбуур ситуационнай киин уопутун туһанан маннык кииннэри Арассыыйа эрэгийиэннэригэр арыйары былаанныыллар. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэ бастакы вице-премьерэ Дьулустаан Борисов ыксаллаах быһыы-майгы баһаартан куттал суох буолуутун түмүктүүр мунньаҕар иһитиннэрдэ. Айсен Николаев көҕүлээһинэн тэриллибит киин үрдүк көрдөрүүлээхтик үлэлээбитинэн сибээстээн, Арассыыйа эрэгийиэннэригэр арыйар этии киллэрдилэр. Санатар буоллахха, Ил Дархан ситуационнай киинэ туһааннаах улууспалар биир дьиэҕэ түмэр саҥа оборудованиеннан толору хааччыллыылаах. Саха сирин олохтоохторун АЛРОСА компания үлэннэн хааччыйарга сүрүн болҕомтотун уурар. Олохтоох кадрдары бырамыысыланнаска бырайыак иитинэн бу сыл тоҕус ыйын түмүгүнэн АЛРОСАҕа икки аҥаар тыһыынча киһи үлэ булла. Теманы Лилия Уваровская салгыыр. Аан дойду үрдүнэн биир бөдөҥ алмаас хостуур АЛРОСА компанияҕа күн бүгүн 35 тыһыынча кэриҥэ киһи үлэлии-хамныы сылдьар. Мантан аҕуһантан тахса бырыһыана Саха сиригэр үлэлиир. Онон олохтоох кадрдарга компанияҕа ураты болҕомто ууруллар. Араас улуустартан кэлбит үлэһиттэргэ идэни толору баһылыырга элбэх үүнэр-сайдар кыах бэриллэр. Сунтаар улууһуттан сылдьар Фома Платонов АЛРОСА компанияҕа иккис сылын ситиһиилээхтик улахан уйуктаах көлө суоппарынан үлэлиир. Кини бу үлэ үрдүк хамнастааҕынан уонна социальнай өйөбүллээҕинэн сэҥээрдибитэ диэн санаатын үллэстэр. АЛРОСА компания барытынан снабжает карьерный рост, үчүгэй условия труда, соблюдение охраны труда уонна самое главное хамнаһа. Биһиги горнай масса таһабыт уонна урдааны таһабыт туохпут 11 час үлэлиибит уопсай. Уопсай сыыппараны ылан көрөр эбит буоллахха, 2018 сылтан АЛРОСА барыта 15 аҥаар тыһыынча киһини үлэннэн хааччыйда. Аҥардас быйылгы сыл тоҕус ыйын түмүгүнэн икки аҥаар тыһыынча киһи АЛРОСА бөлөххө үлэлии киирдэ. Үлэҕэ ылыы биир хайысхатынан компания дьону эбии үөрэххэ, таһымы үрдэтиигэ үөрэттэрэр. Быйыл булланна алта киһи бу профобучениены ааһан баран АЛРОСА компания үлэлии киирдилэр. Ол иһигэр химическэй анализ лабораннары, араас категориялаах водителлэр, пароходчиктар уонна рабочай подземный рабочайдар. Бүгүҥҥү кэмҥэ АЛРОСАттан 10 целевой үөрэхтээһиҥҥэ оҕолор үөрэнэ сылдьаллар. Алта оҕо СВФУга манна Дьокуускай куоракка уонна түөрт оҕо Тимиринскэй политехинститукка СВФУ филиалыгар. АЛРОСА компания олохтоох кадрдары бырамыысыланнаска барыл бастакы кыттааччылартан биирдэстэрэ буолар. Бырайыак иитинэн үлэ көрдөөччүлэр сүрүннээн бу бөдөҥ компанияҕа киирэллэр. Онтон олохтоох кадрдар улахан аҥардара эдэр дьон уонна тыа сирин олохтоохторо буолаллар. Лилия Уваровская, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Толуһун Харбалаах бөһүөлэгин биир улахан тэрилтэтэ таас чоҕу хостуур карьер 1967 сылтан үлэлиир. Илин эҥэрэ таас чоҕунан хааччыйан олорор тэрилтэ сылтан сыл сайдан кэҥээн күн бүгүн 105 үлэһиттээх, толору техникэлээх, улахан баазалаах бастыҥ тэрилтэ буолар. Оттук болдьоҕун кытта ыкса ситимнээх үлэлээх дьоҥҥо билигин түбүктэрэ үгүөрү. Үһүс сылларын сылга 205 тыһыынча тонна чоҕу хостуур былааннаах тэрилтэ күн бүгүн 167 тыһыынчатын хостоон, тиэйэн, таһан олорор. Өрөбүлэ суох өрүү тиҥинээн олорор чох учаастагар тымныы үгэннээн турар ыйдарыгар үлэ икки сменанан тохтообокко тиҥийэр. Кэнники сылларга уопсай дьиэлэр киириилэрэ элбээн, 80 тыһыынча тонна чох хочуолунайдарга барар. Манна булаатта бу блокка где-то порядка 97 тыһыынча тонна чох сытар. Маны тон уже арыйаммыт аҥарын биэрэ турабыт. Оны все дальше манна БВР буразырные работы барыахтаах. Манна онно чохпутун арыйаммыт дальше үлэлиэхтээхпит. Карьер чоҕу бытарытар икки анал установкалаах. Маны сэргэ быйыл улахан уйуктаах үс самосвалы атыылаһар уонна бульдозернай паарканы улаатыннарар соруктаахтар. Билигин тэрилтэ чоҕу хостуур саҥа учаастак докумуонугар үлэлэһэ сылдьар. Билиҥҥи кэмҥэ биһиги лицензионный учаастакпыт бүтэн эрэр. Саҥа лицензионный учаастакка геологоразведка ыытаммыт. Бу быйылгыттан хаҕалаан үлэ-хамнас бара турар. Пока проектный өттүгэр. Онно лицензиябытын ыллахпытына, дьэ эһиилгиттэн ыла саҥа учаастакка киириэхтээхпит. Онно бэлэмнии үлэлэтэ эмиэ уопсайынан бара турар. Горнорабочайтан хаалан, экскаваторщик, машинист брос, танка. Онно өссө биир хаамай ыарахан боппуруос билиҥҥи кэмҥэ барыта хайдыы бара турар. Сварщик идэлээхтэр төрүт көстүбэттэр. 105 үлэһиттээх улахан коллектив өссө да кэҥиир, улаатар чинчилээх. Дьонун өрө тутар, өрүү күүс-көмө буолар тэрилтэ эһиилгиттэн үлэһиттэригэр анаан олорор уопсай дьиэлэри тутууга ылсыаҕа. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Харбалаах, Таатта. Бу күннэргэ Солоҕон нэһилиэгин олохтоохторо өр кэмҥэ туруорсубут туруорсуулара туолан, саҥа арыы сыаҕа тутуллан үлэҕэ киирдэ. Бу иннинэ сыах 1986 сыллаах эргэ эбийиэккэ үлэлии турбута. Хаарбах тутуу олох маһа хамнаан, иҥнэйэн үлэлииргэ усулуобуйа быстар мөлтөх этэ. Улуус дьаһалтатын толору үбүлээһининэн 6 мөлүйүөн солкуобай суумалаах 102 квадратный метр иэннээх сэндвич-панель Матырыйаалыттан тутуллубут эбийиэги урбаанньыт Николай Прохоров бэдэрээтчиттээн ыытта. Тутууга олохтоох уолаттар үлэлээтилэр. Тыа хаһаайыстыбатын үүтү, аһы оҥорор продукцияны элбэтээрбит, дьоммут-сэргэбит оттон бэйэ аһынан аһаатыннар диэммит, сыалтан-хоруктан сиэттэрэммит. Тыа хаһайыстыбатын управлениетын нөҥүө муниципальнай программанан бу маннык массацыахтары тутааһыҥҥа үбүлээһин көрүллэр буолбута. Онон ити эргэ хаарбах туруктаах массацыахтарбытын саҥардыы үлэтэ былааннанан тон сылынан былааннанан тураллар. Нэһилиэнньэ маннык тутууну кэтэһэр. Бу аныгылыы тутуулаах благоустроеннай аныгы кэм ирдэбилигэр эппиэттиир массацыахтар баар буоллахтарына үлэһиттэр даҕаны үөрэ-көтө кэлэннэр үлэлиэхтэрэ диэн. Бүлүү улууһун иккис Күүлэт нэһилиэгэ быйыл төрүттэммитэ 130 сыла. Ол иитинэн бүгүн Бүлүү куоратыгар иккис Күүлэт нэһилиэгин күнэ буолан ааста. Манна тыа хаһаайыстыбатын продукциятын атыы-эргиэн дьаарбаҥката ыытылынна. Дьаарбаҥка эрээттэригэр мас көтөрүттэн, көмүс хатырыктааҕыттан саҕалаан эт, үүт ас атыыланна. Маны сэргэ Күүлэт олохтоохторун уран тарбахтаахтарын быыстапката дьон биһирэбилин ылла. Тэрээһин түмүгэр Торуой Күүлэт ыччата туойарын сөбүлүүр диэн ааттаах улахан кэнсиэрт буолла. Нэһилиэкпит 130 тылыгар элбэх үлэ барда. Ол курдук оттон бастатан туран урукку өттүгэр кинигэ Торуой Күүлэт туһунан уоҕа эбит буоллаҕа быйыл икки туомнаах Торуой Күүлэттэр диэн улахан кинигэ таһааран бэчээттэтэн бу Бүлүү куоратыгар дойдубутугар презентациялаатыбыт. Уонна оттон нэһилиэкпитигэр ол 130 тылбытынан тэрилтэлэринэн ыалларынан элбэх үлэлэр бардылар. Уулуссабытын оҥоһуннубут. Кэлэр хайыҥҥы сылдьар уолбутун оҥоттордубут. Сунтаар улууһун Уһун Күөлүгэр тыа сирин бүппэт түбүктээх үлэтинэн дуоһуйар, дьоллонор ыал олорор. Элбэх көрүҥнээх хаһаайыстыбаларыттан үлэ үптэнэн, астанан, эргитэн-урбатан кыахтаахтык олорор Павловтарга биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Павловтар ыал буолуохтарыттан кэтэх хаһаайыстыбалаахтар. Хаһаайын Кирилл механизатор, рационализатор идэлээх, биир да мүнүүтэ таах олорбот киһи. Сарсыардаттан сүөһүлэрин аһатан, хотонун ыраастаан баран, күөлтэн уу баһар уонна күн чээрэтигэр муус ылар былааннаах. Уонтан тахха үөһэни төбөлөөнөн кыстатан турабын хотоммор. Уонна уонтан тахха ылгылаахпыт биирүгэр онтубун аҕыс убаһаны забойдаатыбыт. Үлэбит папа биир кэлэ турар. Хаһаайка Светлана өр сылларга учууталлаан баран билигин санаатын хоту хаһаайыстыбатыгар түбүгүрэр. Олус үлэһит, таһылдьыа сылдьан энергиялаах, олоххо көхтөөх киһи. Сарсыардааҥҥы үүтэ сүөгэй, арыы, холбуй өттө иэдьэгэй буолан тахсыа, Күн бэҕэһээҥҥэ диэри идэһэтин иһин сууйан, хаанын кутан, этин, оҕуруотун аһын барытын батаран, дьэ үөһэ тыынан, аны бэйэтин ирээт хаппыыстатын тууһуур. Тыаҕа олорор престижнай билигин тоҕо диэтэххинэ тыаҕа барыта баар. Тыаҕа ыраас салгын, ыраас уу, айылҕата үчүгэйэ уонна үлэлииргэ ас-үөл дэлэйэ, ойуурга таҕыстаххына отонун арааһа. Ол сэнэн тыаҕа олорор билиҥҥи үйэҕэ олох барыстаах дии саныыбын. Үлэһит ыал дьиҥнээх норуот педагогтара. Кинилэр оҕолорун, сиэннэрин үлэннэн такайан иитэллэр. Сайыҥҥы, күһүҥҥү үлэлэргэ сиэннэригэр аҕа уоннуу тыһыынчаҕа тиийэ хамнаһы төлөөн, үлэҕэ интэриэстиир ньымалаахтарын киһи сөҕө истэр. Дьиэлэрин саамай көстүүлээх сиригэр үлэ муннугун оҥорбуттар. Манна дьиэ кэргэн бырааһынньыкка оҥостон тэринэн түспүт хаартыскалара буолбакка, үлэ кэминээҕи хаартыскаларын эбэлэрэ бэчээттэтэн, араамалаан ыйаан иһэр. Бу күннэргэ манна өссө биир үлэ түмүгүн хаартыската эбилиннэ. Отон дьэ биһиги уолбут Павлов Антон Кириллович быйыл биһигини дэлби үөртэ, орден ылан хөхтөрдө. Ото дьэ бу рейтинговай улахан Россия үрдүнэн аайах киһиэхэ тиксэр орден мин оҕобор түбэспититтэн биһиги дьиэ кэргэн олус дьоллоох дьоллооҕунан ааҕынныбыт уонна үөрдүбүт. Кини буоллаҕына тыа хаһаайыстыбатын аналлаах техниканы барытын доставкалыыр уонна оборудование доставкалыыр, спецоборудование. Сүүстэ истибиттээҕэр биирдэ көрбүт ордук, хаһаайка ас бэлэмнииригэр тутуу былдьаһан холодильнигы өҥөс гынныбыт. Манна туох суоҕай? Оттон остуол хотойорунан тардыллыбыт бэйэ аһа ити көстүүнү ситэрэн-хоторон биэрэр. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Сүрэх быраастарыгар интерактивнай кардиологическай программалаах үөрэтэр оскуола ыытылынна. Манна сүрэх, тымыр ыарыыларын хонтуруоллуур саҥа ньымалары академик Чазов национальнай медицина киинин эксперт-спикердэрэ кэпсээтилэр. Сүрүн боппуруоһунан кардиологическай көмө оҥорууга саҥа ньымалары туһаныы буолла. Экспертэр сүрэх ыарыытын туох ыҥырарын, ханнык кутталлар баалларын уонна профилактика көмөтүн күүһүн кэпсээтилэр. Манна сүрэх ыарыытын эмтиир дьиҥ олоххо буолбут профилактическай үөрэтэр программаны көрдөрдүлэр. Үөрэххэ Дьокуускай куорат кардиолог, терапевт быраастара аһарыттылар, оройуон быраастара үөрэҕи онлайн аастылар. Биһи быраастарбытыгар олус наадалаах проект, потому что медицина наһаа түргэнник сайдар дии. Түргэнник сайдар, элбэх диагностическай методтар бааллар. Саха сирин эрэ аҥардас ылан көрөр буоллахха, бу сүрэх уонна тымыр ыарыытын ыарыытынан ыалдьар дьоҥҥо биһиги условиябыт эмиэ бэйэтэ туспа воздействиелаах диэххэ наадалаах да этэххинэ, бу тымныы салгын бу сосудтарга хайдах действуйдуура профилактикаларга барыта олус улахан оруоллаах. Медицинаҕа кадр тиийбэтин боппуруоһун быһаарыыга анал тосхоллор үлэлииллэр. Ол иитинэн быйыл Мирнэй оройуоннааҕы балыыһатыгар саҥа исписэлиистэр үлэлии кэллилэр. Быйыл барыта 32 быраас тиийдэ. Онтон 11 быраас, сиэстэрэлэр уонна биэлсэрдэр. Манна педиатр, кардиолог, эндокринолог, терапевт, УЗИС, харах уонна диагностикалыыр клиническэй лаборатория быраастара үлэлэрин саҕалаатылар. Онон Мирнэй балыыһата саҥа кадрдарынан туолла. Республикатааҕы Мы вместе волонтердар ыстааптара анал байыаннай дьайыы бара турар сиригэр гуманитарнай көмөнү хомуйар, тиэрдэр үлэни салгыыр. Бу нэдиэлэҕэ ыстаап 600 килэ туһааннаах груһу тиэртэ. Анатар буоллаха волонтердар икки хайысханан үлэлииллэр. Ол курдук байыастар дьиэ кэргэттэригэр көмө уонна Якутия с тобой уопсастыбаннай хамсааһыны кытары байыастары өйүүр үлэни ыытар. Маны таһынан волонтердар сарсыарда тоҕустан киэһэ алта чааска диэри байыаска тус анаммыт баһыылканы эмиэ туталлар. Ыстаап анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмө оҥорорго баҕалаахтары волонтердар хамсааһыннарыгар кыттыһарга ыҥырар. Естественнэй хайысхалаах предметтэри үөрэтии саҥа өрүттэрэ аныгы технологиялары туһаныы бу туһунан Дьокуускай куорат учууталлара форумга дьүүллэһэллэр. Тэрээһин икки күн устата киин куорат бэһис нүмэрдээх оскуолатыгар ыытыллар. Естественнэй хайысхалаах предметтэри үөрэтии билигин өссө суолталанна. Ол иһин химия, физика, биология уонна география уруоктарыгар Практика өттө баһыйыахтаах. Үөрэнээччилэр лабораторияларга элбэхтэ уопут оҥорон анаарыахтаахтар. Бу туһунан учууталлар форумҥа тоһоҕолоон этэллэр. Дьоһуннаах ырытыы Дьокуускай куорат бэһис нүөмэрдээх оскуолатыгар ыытыллар. Естественно, научнай предметтарга уопсай были качество, үөрэх качествотын үрдэтии туһунан үлэ барыахтаах. Мастер-класстар, учууталлар, халайааччылар бэйэлэрин опыттарын атастаһыахтаахтар. Онон бэйэм оскуолабын туоһулаан эттэхпинэ физика, химия олор стабильно, ОГЭ стабильно кыракый положительный динамикалаах. Онтон ГЭБит результата эмиэ положительный динамикалаах. Айылҕалыын ыкса ситимнээх предметтэргэ орто сүһүөхтэн саҕалаан такайаллар. Сыыйа дириҥэтэн үөрэнээччилэргэ дакылааттары суруйтараллар, конференцияларга кытыннараллар, наукаҕа сыһыараллар. Форумҥа бу боппуруос эмиэ болҕомто киинигэр буолла. Форум кэмигэр учууталлар үөрэтии саҥа технологиятын туһаныы туһунан ырыталлар, маны таһынан үөрэнээччилэри олимпиадаҕа ситиһиилээхтик кытыннарыы уонна биллэн туран экзаменнарга бэлэмнээһин туһунан дьүүллэһэллэр. Форумҥа учууталлар уопуттарын үллэстэллэр, Николай Пахомов бэһис нүөмэрдээх оскуолаҕа үһүс сылын географияны уһуйар. Уруоктарга сири-дойдуну эрэ буолбакка, айылҕа уларыйыытын, климат сылыйыытын, ойуур баһаардарын охсуутун кытары үөрэтэллэр. Программаланан били дистанционное зондирование земли диэнэн программаларын туһанаммыт онон үөрэтэбит. То основном, конечно, интернети кытта связьтаах буолаллар. А так обычнай уроктарга һин биир оттон атластарынан, карталарынан туһанан үлэлиибит. Дьокуускай куорат уһуйааччылара сарсын сэргэх бырайыактарын билиһиннэриэхтэрэ. Үөрэх миниистирин солбуйааччы, географическай наука доктора Михаил Присяжныйы кытта көрсүһүөхтэрэ, Саха сирэ сайдыытыгар естественнай научнай үөрэхтээһин оруолун дьүүллэһиэхтэрэ. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Бүгүн аан дойдутааҕы телевидение күнүгэр биһиги ханаалбытыгар үөрүүлээх түгэн тосхойдо. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сериалларын һулууспата устубут Харчы иэстэбил уус-уран киинэтэ ТФ регион 2024 телевизионнай конкурска кыттан киинэлэр сериаллар диэн анал аат кыайыылааҕынан буолла. Сериал сулууспата улахан көрүүгэ үлэтин аан маҥнайгытын ыытта уонна дьүүллүүр сүбэ биһирэбилин ылла. Бу киинэ харчы сериал салгыыта буолар. Уус-уран хартыына былырыын Россия уон саамай элбэх көрөөччүнү түмэ тардыбыт киинэлэрин ортотугар киирбитэ. Бүтүн Россиятааҕы конкурс Тула куоракка сүүрбэ үһүс төгүлүн ыытылынна. Уопсайа 18 номинацияны анаатылар. Киинэ режиссера Лена Эверстоваҕа наҕарааданы продюсер Александр Швыдкой туттарда. Хантан даҕаны туора дьону ыҥырбакка бэйэбит үлэһиттэрбит оҥорбут киинэлэрэ буолар. Атын улахан бу кинини оҥорооччулар кытта тэннээтэххэ биһиги киинэбитин устууга олох аҕыйах киһи үлэлээбитэ творческай хамаанда састааба. Биһиги киинэбит бу улахан наҕарааданы ылбыта темата актуальнай дии саныыбын. Оннуттан устуу хаачыстыбатыгар даҕаны биһиги атын холобур региональнай телевидение каналларыттан тугунан даҕаны хаалсыбаппыт. Биһиги өссө иннибит диэки баран иһэбит, сайдан иһэбит, коллегаларбыт хайдах үлэлииллэрин көрөбүт, үөрэтэбит. Оннуттан биллэн турар бу Саха сирэ биһиги республикабыт киинэ устуутугар куруук инники күөҥҥэ сылдьар. Онуттан сериалга даҕаны биһиги эмиэ хаалсыбаппыт диэммит, ол онтон үөрэбит. Лена кинотеатрыгар режиссер Сергей Потапов «Моя девочка» киинэтин премьерата буолла. Манна төрөппүт онно оҕо ыарахан сыһыаннарын дьылҕа хаан киһи үөйбэтэх өттүттэн уларыйан сөбө көстөр. Рецензионнар киинэ туспа стиллээҕин классическай киинэ искусствотын образтарынан уһуллубутун бэлиэтии көрдүлэр. Даҕатан эттэххэ, кинологистика компания саха киинэтэ сайдарыгар, Арассыыйа таһымыгар тахсарыгар күүстээх үлэни ыытар. Бүгүн бу биһи бырааһынньыкпыт буолар. Ону режиссер Сергей Потапов бу киинэҕэ бэйэтин дууһатын ууран бу билигин таһааран эрэбит. Онон бу киинэ улахан философскай уонна бэйэтэ эйгэлээх саҥа жанр олохтонно диэххэ сөп. Туох диэххэ. Олоҥхо триллер диэн. Бу уопсайынан бу мировой туохха киноиндустрияҕа саҥа туох болар сүүрээн. Былыргы саһарба хаартыскалар элбэҕи кэпсииллэр. Емельян Ярославскай аатынан хотугу норуоттар историяларын уонна культураларын түмэлигэр Сүүрбэһэ сүөтэ хаартысканы дьүһүйдүлэр. Ол курдук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн үлэлиир Уран иис түмсүү иистэннэрэ былыргы хаартысканы үтүктэн, онно түспүт дьахталлар таҥастарын реконструкциялаан тигэн таһаардылар. Баай мааны сахалар халадаай ырбаахыларын уонна киис кырынаас тириитинэн киэргэтиллибит хаһыатчыктарын тигиитэ Валерия Ноговицына, Варвара Попова, Александра Кузьмина уонна Валериана Никифорова үлэлэстилэр. Виктория Иннокентьевна Ноговицына Нөмүгүгэ олорор маастар тикпит таҥаһын көрөҕүт. Бу уолла кырынаас кытыылаах хаһыаччык. Илин Хаҥалас колуба колубатын Соловьев Герасим Иванович кийиитэ маннык таҥна сылдьыбыт. Оттон бу эмиэ оччо ол кэмҥэ олоро сылдьыбыт билин көрдөххө состоятельнай дьоннор таҥастара буолуо. Киис тыһынан киэргэтиллибит хаһыатчыктаах. Нуучча тыйаатыра Пушкин үбүлүөйдээх сылын көрсө Евгений Онегин премьератыгар бэлэмнэнэр туруорааччы режиссер Дмитрий Бурханки. Режиссеру как Миша Бальзаминов «За счастьем ходил» испиктээгинэн көрөөччү билэр. Артыыстарга уонна салайааччыга Александр Сергеевич суруйан хаалларбыт улахан текстин көрөөччүгэ тиийимтиэ гына тиэрдэр ыарахан хадааччы турар. Евгений Онегин оруолун Степан Федоренко, Владимир Ленскэй, Семен Романенко уонна Шахрус Шепелев оонньуохтара. Татьяна Ларина оруола Мария Ларинаҕа тигистэ. Киин куоракка остуол тиэниһигэр республика чемпионата саҕаланна. Күрэх кыайыы биэһэн сыла спорт дыбарыаһыгар буола турар. Быйыл хоту улуустартан тиийэ 200-тэн тахса киһи кыттар. Чемпионакка кэтиһинчэ биир сылтан үөһэ саастаахтар киирдилэр. Оонньуу хас да дисциплинанан ыытыллар, ол курдук хамаанданан дьахталлар, эр дьон биирдиилээн пааранан уонна булкаас паараҕа күөн көрсөллөр. Кыайыылаахтар ааттара өрөбүлгэ биллиэҕэ. Чемпионат түмүгүнэн эһиил Уһук Илин уокурукка кыттар Саха сирин сүүмэрдэбит хамаандатын талыахтара. 16 улуус эмиэ кэлэн кыттыыны ыла сылдьаллар. Онон бу чемпионаппыт үрдүк таһымнаахтык ааһыахтаах. Бу массовый вид спорта уонна профессиональный вид спорта. Олимпиадаҕа баар, Дети Азии баар, онтон бу көрүн хайдыахтаах уонна доступный көрүҥ. Кини алта һааһыттан 86 һааска, 90 һааска дылы бу тенниһинэн оонньуохха сөп. Онон наһаа интэриэһинэй көрүҥ. Бу көрүҥ механыахпар хака иһэригэр олус күүскэ хайдар чэрчилээх диэххэ сөп. Киин куоракка Хотугу многоборье федерациятын кубогар үгэс буолбут күрэхтэһии саҕаланна. Онно 19 улуустан хамаандалар кэллилэр. 14-15 саастаах уолаттар, кыргыттар, улахан дьон уонна бэтэрээннэр буолан барыта сүүсчэкэ кыттааччы тоҕуоруста. Кинилэр үс хотугу төрүт көрүҥҥэ кыаҕы-күүһү тургутуохтара. Үс төгүл төхтөрүйэн ыстаныыга, маамыктаны быраҕыыга уонна наартаны нөҥүө ойууга күрэхтэһиэхтэрэ. Федерация кубогар бастыҥ хамаандалары сарсын быһаарыахтара, кыайыылаахтар мэтээлинэн, харчылаах сертификатынан наҕараадаланыахтара. Ото бу күрэхтэһиибит сыала-соруга Хотугум договорияны сайыннарыы уонна бу республикаҕа сырдатыы диэн буолар. Былырыын холобура Кубок Федерации сэттэ уонча участник этэ буоллаҕына, быйыл 120 участник буолла. Тоҕо диэн бу 2025 сылга Игорь Манчары буолар, ол иһин улуустар бары хамаанда туруоран эрэллэр. Бу чааска тахсыахтаах хонууммут итинник. Көрсүөххэ диэри.